Hi, hello and welcome back to Christian Teron YouTube channel. Nanglitum pen chetong long pon ning arong piklo. Pini abang ke kadokave aphan kapachini, kelun kekan chepate aning kehang pik atum aphan si non pini labangso video semarlo, lasi nanglitum matha nangne, nanglitum aphan neli kemesen kemesen apor nangpaklangji, lapen lun chepate bom, lapen finalist dobom, laso aputhak si neli nangthanpo, lasi non kechengsi nangthanji lake nanglitum aphan. Non adet tebok het pensi nanglitum aphan nangthanpo, non kedobom Karbi Anglong Singing Star Season 2, labangso Karbi Anglong Singing Star Season 2 natsi kedo ma, lapen komat ma si finalist ma, laso aputhak neli nanglitum aphan nangthanji, lapen ke konatsi kedoji ma. Lasi nanglitum aphan nangthanpo, Karbi Anglong Singing Star Season 2 Grand Finale. Labangso kedoponji abang ke, lake arni abang ke December 4, 2020. Non amarlo jo, penap de kisi lote nanglitum dunlongpo, la kedoji adim lake Joysing Doloi Auditorium Hall alongsi nanglitum thekponlongji, lasi la grand finale along chepate dunji abangphu abangpi lahenlo, Anupama Khathi, Kelvin Ingti, Sumit Killing, Roman Kramsa, Mendarson Terang lapen Manai Hansepi. Alanglitum bangthrok do, alanglitum bangthrok pensi Karbi Anglong Singing Star Grand Finale along ke alanglitum bangthrok pensi chepatepo. Lasi nanglitum paderdek pin pen tek ingnon, hadak contact number ta pilo. Lapen next abang ke lapen adunthu, non hala kachepate abang, kelangdunji abang si neli nangthanpo. Non abang ke kekan komantu si doma, la nanglitum langdunji tangte la ta Diphu amarlo. Kechengsi lang Karbi Anglong ke, Karbi Anglong Moms Dancing Star. Lake pai atum he, sarpimar atum kekan chepate Karbi Anglong ke kechengsi si kebicheng lang, kechengsi pen mepikpik. Lapuson neli ta pine ahut abang semi final ahut kedun longlo he. Non grand finale ahut kedunji aphan neli ta chesik do. Lasi a-date abang ke lake niphai 12 December 2020. Lata adim ke konatlo, Joysing Doloi si doji. Lasi labangso kachepate abang ke Joysing Doloi latum abang ke entry abang ke anam tokte jo, free lo ne koson ne mo, birta longbom te neli update bompo. Lasi la Karbi Anglong Moms Dancing Star along nanglitum kelangdunji grand finale mate kepadusi komatsi kehai kerem ma kepatiniji kachepate labangso langdunji tangte 12 December, lasi adim abang Joysing Doloi amarlo Diphu, chepate abangpi do-an ke lahenlo, Rojoni Englengpi, Monica Rongpipi, Mamoni Debnath, Pilpili Derappi, Mamta Singha, Jacqueline Englengpi, Konmai Terangpi, Gita Devi Timungpi, Rani Rongpharpi, Pooja Rongpipi, Sangpi Terangpi, Plabita Ingtipi, Renuka Killingpi, Suman Kropi, Phulka Ingtipi. Alangtum bang krepho pensi la Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale along ke alanglitum bang krepho pensi kan chepate ponpo. Lasi nanglitum tengnene pen pen niphai 12 arni Joysing Doloi along chetong lonang, 12 December. Okay. Lapen det non isi non dobom abang nanglitum aphan nangthanpon thuji lake ke special, non ma chepate bom, laso chepate abang ke lapu henlo, online solo singing competition, Karbi Christmas song only pu, Christmas alun chaji ta jo, majok le chepate dun choklo. Kepaterpi atum abang Karbi Christian Group Presence pen season 1 lang, kachepate nai aron abang ke lapu henlo, arta abang ave jo, no age limit, kecheng abang ke 28 November pen 8 December ansi a-video abang submit longji, ka-submit longji a-WhatsApp number abang ke ladak aber kebi henlo, hala description along toklo lapen la picture along ta dolo. Arta abang ke pupelo, osomar ta chok, arleng kethe chok, lapen ke kelun nai abang ke minute 2, 2 minutes, clips without track pu, a-track nangne, guitar pen la keyboard pen ne abang ke rim long. Lapen det video quality abang ke kebi nai sitame 360p nai ta jo. Lapen ke video ke click nai lapu arpan jo, lapu arjon kali. Lapen det ke last date a-video submit nai abang ke, kepi nai abang ke 8 December. Lapen padusi lo, lapen aphi abang longlelo. Lapen ke a-voting abang ke views lapen likes do-o nangji pusi pu, views lapen likes do-o nangpo, lapen det ke comments ha. Comments abang la rat atum kopima ning hang laso comments akeme si langponpo pusi pu. Lapen ke result paklangji abang ke 24 December, 24 December lo tangte nanglitum la online solo singing competition, Karbi Christmas song he. Laso angthek abang paklangpo 24 arni. Lasi kepatirpi pon atum ke dak do-etlo jo, na neli porhi helo. Lasi prize abang ke first prize ke 5000, second prize abang 3000, third prize abang ke 1500. Lason longji, lasi nanglitum paderdepin pen lake hem tot lun pen nanglitum lun kelun pen lok sitame avarsai jo, kehai avarsai longponji. Lasi nanglitum ningbi nanglo, Karbi Christmas alun lote choklo. Nanglitum instrument abang guitar pen chok, piano pen chok, pen ekum pen ayat pen choklo he. Labang parjume thek aling lo, sitame a-track pen longle pusi pu. Lasi nanglitum la chepatedunji aphansi apor non pilo, halaso WhatsApp number along le nanglitum kopine lo video chelunoi, kardom. Kadokave aphan all the best lo, good luck lo. Lapen la Karbi Anglong Singing Star Season 2 nanglitum kelangdunji aphansi chiningrilo, date 4 December arni. Lasi matha nanglo, adim ke Joysing Doloi, 4 December nangning chebi tu. Lapen ke sarpimar atum kekan atum abang ke 12 December nangning chebi non. Lasi langdunvek nang, lata Joysing Doloi lo, lapen la online singing competition abang ke date 8 an ke last lo, kepadusi lo, lasi la non lom la pini pen practice noi. On mate morning sam ta choklo, sen noi non ta choklo, mon ta choklo, penap ta choklo, sitame 8 arni an kepadusi lo, la 8 arni an abang nanglitum pa-upload noi. Nanglitum video chesen noi. To tangte Karbi Anglong Singing Star, lapen Karbi Anglong Moms Dancing Star langdun nang. Lapen la alun chepatedun nang. Kardom, nanglangdun apot. Thank you, bye bye. Mwah.